si surprise ni multiplier. Uyu mwana rero namuvyaye bingoye mubona. Wewe ko gasanga. Mbwira. Biri nyoko. None turi saa 9 utaroga. Shabu mara amasaha utaroga kweli. Nta soni. Nta sabuni hari ngaho. Umwana w'umukobwa wozokuraho umugabo. Woshaka nzoba uri inkwano. Umeze neza ariko? Mbuye raba kamera kwanza. Ndagufitiye surprise iteye ubwoba cyane. Ukaraba inyuma ndakwica gumuraba imbere. Happy birthday Pakita, we love you. Musomere. Happy birthday Pakita, we love you, me myself. Happy birthday. Ah, ni bon. Iriresha. Ata. Isabukuru nziza. Munezeranwe n'abanezerewe. Murirane n'abariya. Rero jewe uyu munsi na jewe dufatanije namwe twaje kunezeranwa nonezerewe. Every story matters. Ega uramvumbuye raba kamera kwanza. Ndagufitiye surprise iteye ubwoba cyane. Ukaraba inyuma ndakwica gumuraba imbere. Ingo nabihevye ngo nakwereka ivyo nakuzaniye jewe mwana. By the way, hello bakunzi ba STV, murabumeze neza. Je nitwa MC Andi nkuko mubizi ni STV. Please remember kugira subscribe. Uyu mwana rero ni umwana wanje. Mwana wanje garuka hano kwanza. Wowe heruka koga jya utabeshe. Kwe utayikunda koga wowe. Hinge gana nunji. What? Saa sita nuroga. None urashaka gushika amasa. Wewe koga sanga. Mbwira. Biri nyoko. None turi saa 9 utaroga. Shabu mara amasaha utaroga kweli. Nta soni. Nta sabuni hari ngaho. Umwana w'umukobwa wozokuraho umugabo. Woshaka nzoba uri inkwano. Umeze neza ariko? Pole sana. By the way, babwire kwanza ingene witwa amazina yose wayo n'abavyeyi. Jewe ku mazina yanje nitwa Biramurenze Pakita Hozana. Basubirire mu zina ryawe garisa batusubire ku ishuri. Je ku mazina yanje nitwa Biramurenze Pakita Hozana. Pakita Hozana. Uno musi wagiye gusenga? Wasenga imisa yakangana? Ya kabiri. Ko yari anniversaire wacu uje gusenga? Oya, misi yose ndasenga je. Misi yose no kuwa mbere? Usengera. Ngesengera kuri CLG. Kwa Mungu. No musi mwana indirimbo mukunda kuririmba ni yaguye. Iyo zemba. Tukunda kuririmba. Ijya cece. Ijya shasha cece yisi. Sinzi ngene yitwa. None okay ririmba gato twumva. Yitwa Boti nta muntu yofasha yamagara abana muri kumwe bari. Baze bakuririmbi. Bari mu nzu. Baduhamagarire ka bose bazi. Yitwa gutyo iyo ndirimbo. Yitwa irimbuko. Uku. Oya. Good. Tangura uku yizi ni bon. Sindayibuka. Nta na gatoya. Oya. Munteye imbeho ukuri. Tugutembeho? Niyo mpamvu utari wose. Oya. Umva nyene kwa musaka amazi umuyaga unciye cyano. Oya suko. Urantoshe. Ego mwa bamvumbuye. Yaciye yisohora wenyene. Oya. Naringiye. None warugiye. Oya je naringiye gutya. Cyane napanze uturunda gusuke kwa amazi utabizi no cungwamo. Oya naringiye. None waruzi ko naje. Naringiye kuzana itete bakore basi mu photographe yakakora utuntu. Urafite mu photographe? Niyo mpamvu nta kibazo niyo mpamvu wantumiye kweli. Haramvumbuye ngiye mbona sohoka. Amazi yawaye make nta yandi. Umwana washaka gushika amasata roga. Shaka. Ushaka nzoba uri inkwano. Ni sawa bagenzi. Mumeze neza. Tumuririmbire none. Mwegere gato kugira amaji tuyumve.
Tumuririmbire ingosheri wiwe ngo tumuririmbe nishiri wawe. Oya ni Brian mwana wa Muto. Wa Mutoni? Chance. Uwundi wa Mutoni n'uyu ni wa Mutoni? Aya agenda duvukana n'uwo nyene. Aya. Ngoriye mu muririmbire. Ujya yitwa guturiye. Uyu Sheris. Mumuririmbire rero. Allo muze tumuririmbire. Ingono ye turirimbe. Twatanguye. Muzewe mwege. Mwege. Cyaro. Hari utuntu dukoze by'abana. Ntaco twagiye nindatera. Hageze kwa bari. Happy birthday to you. Twagiye. Nubwo utera nabatangwe mumfise ikibazo ni mu bandara. Ibyo muri happy birthday. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire Paquita. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Rihanna. Birthday to you. Happy birthday to you, Paquita. Happy birthday to you. Sabukuru Nziza. Sabukuru Nziza. Sabukuru Nziza. Paquita. Sabukuru nziza. Ukwije imyaka ingahe? 12. 12? Yeah. Uri mu wa kangahe? Muri 6e. 6e. Uno munsi abantu babiri canke batatu woshimira cyane ni bande canke barenga. Paquita. Oya numubwire. Ama jewe uwo nishimira uwa mbere ni umuvyeyi wanje yamvyaye mama wanje. Uwa kabiri noshimira ni Keza, tonto Keza. Nari hafi yacu ari mu Budage, ari hanze. Yeah. Hama Mu Budage. uwa gatatu noshimira ni mukuru wanje Chris. Araza kuza, uramuraza kumubona. Hama Uwa kane ni papa wanje. Uwa gatanu allo umwihoze wa gatanu ivugira no c'est pas ça. Bandanye. Uwa gatanu noshimira ni tantine wanje mama Fresh. Ndamushimye cyane. Uwa sisi noshimira ni Pish. Aba ni bose aho bamara. Wone shimira n'umuntu anyigisha andongoye mu bintu byo gusenga n'ibyo gutamba yakine Nuwa. uyo mugufi Uyu nyari yarisi ingo ngaho. Ingo umukozi w'Imana. Yesu ashimwe. Amen. Meze neza. Wo tubwira umurongo kenshi ukuyoboye mu mutima wawe. Umurongo nyoboye mu mutima wanje ni Matayo igice ca mbere ku murongo wa 21. Avuga gute? Uzovyara umwana w'umugo nawe uzumwite Yesu kuko ari bazokiza abantu ibyaha byabo. Kubera ko wakuyoboye mu mutima wawe. Ni kubera yuko hari incungu yaje kuducungura ku isi. Nubwo je nanje ntari umukozi w'Imana cyane. Sindi umukozi w'Imana ko ndi umwana w'Imana. Sivyo none. Ariko ndatahura yuko ibikwiye kutuba ko tukwiye kuvyiyaturako. Jina ndagusavye nawe kwiyaturako kuba umuntu afise amagara meza, afise ubuzima bwiza, afise n'ubwiza bwo kumubiri n'ubwo ku mutima. Amen. Bizogukurikirana. Ariko rero ukavuze amen nibubeshi nibizoza. Uyu rero n'umwana wanje jewe sasa. Ntabyo waruzi washaka kwigisha umwana wanje ntabizi. Aho kubera umwigisha ibintu byiza by'ijambo ry'Imana kandi urako avyishimira biraryoshe gusumba. Jewe rero nubwo atanshimiye aza kunshimira ku nguvu. Kumva ku nguvu urako ntagiye no muri list. Ariko ndazi mukayango manje nko muri batatu basi bambere. None sasa ko twamuririmbiye bagenzi tuza gukata gati yahe. Ntayo mwagorondeye. Ubugari. Gato y'ubugari. irahari mama Iri heno. irahari hari safe Mu bundi buzima si gato ntufyura amaso n'ibindi bintu tobuzi wewe
Wow, happy birthday Pakita, we love you. Musomere. Happy birthday Pakita, we love you, me, myself. Fata hama dusubire tumuririmbira irindi rimwe mfumira nk'ugitawe. Okay. Uyumva gute? Nuyumva nezerewe cyane. Jewe kera bangiriye surprise naciye ndira, we nturira? Oya ntabyo yarabizi. Yarabizi. Si surprise ni multiplier. So again, happy birthday. Ah, ni bon. Iriresha. Ata. Isabukuru nziza. Uyu mwana rero namuvyaye bingoye mubona. Mwumvise ko yavuze ngo arashimiye papa we usanga avuze jewe. Jewe ndi papa we mu bundi buryo. Turikundaniye uko nyene ariko nishimiye kuryohegora nawe uyu munsi. Byarashika tukabikora by the way mu bundi buzima. Je burya ndatinya kamera. Ntari mubizi. Nkubu numva udusoni twinshi. Ariko kenshi narabikorera abana, hariho nk'abana b'abafana bacu, abana bo mu muryango. Ariko no munsi hari imwe mu mpamvu yatumye ndabikora ukuntu uko nipfuje kuryoherwa nawe kandi tukabigaragaza kumbure ejo canke hirya ejo bikazo bicibutso kuri we igihe cyose umwaka wegereje akumva ko afise hana azogenda akabibona. Hama igihe hari kindi gira kabiri numwe mu bana bafise impano kandi baciye ubwenge cyane. Byinshi muzobibona kandi ndazi mu kiringo c'amezi nk'abiri canke atatu azoba yarabashize muri 18 ziwe muzoba mwarabonye ubushobozi afise na cyane cyane ivy'Imana yemeye kumushoboza. Afise impano, mvuze impano idasanzwe no musi tuvuga no muzi ko tuvuga ivya anniversaire yiwe gusa. Je ndagukunda niyo mpamvu ndumwe mu batumye no munsi bashaka kubona ryohewe. Wakoze kandi kuntumira ariko watumye umuntu bitanse gose. Wantumiye sinari kwizana kandi ibyo wambwiye nanje ndabironka. Ambwiye ngo wambikiye ibiro bitazo by'umuceri jenye. Nanye ndaza kubimara. So joyeux anniversaire encore. Mungu akubariki. Akupatie maisha marefu. Afu uendelee kuishi kwenye njia za Mungu. Wewe uruzi konzi Kiswahili none. Tagerageza. Merci beaucoup. Merci beaucoup mwese mwadufashije kumuririmbira kandi n'umugenzi wanyu antuka. No mu besto. Ngo no mu BFF. BFF we na uhari. Wowe twahejeje turasubira. Arahari. Ari he? Kiramu nafise titre yiwe. Uyu numwigisha. Mu bya Yesu. BFF. BFF sasa afise bisukwe. Best friend na wari. Umuhungu. Oya, afite babiri. Ukurambira nume genda nume ibintu nabonye. Best friend ni sawa? Kwese ni sawa? Muri best friend wiwe? Buje hano gato. Buje hano. Ntugire ikibazo rema mu mutima basi. Bafotorera ari babiri kwanza kugira ngo iyi foto tuzoyironke. Oya mwese muri fotozi. Hatangura best friend kandi hatangura sister. Jane nije natanguye kameme. Hamujya hama wewe. Mwarimu niwe yarakwiye no gutangura ahubwo. Mwarimu tubabarira ubundi. Hanyuma best friend umukobwa. Ariko kandi wambwiye umurongo nanje kankubwira umurongo umwe. Sindawibagiye. Matayo na Baroma. Arono. Jeno sisenga cyane birazwi. Ariko mengo ni Matayo 12:15. Soit Matayo 12:15 canke Abaroma 12:15. Aravuga ati munezerano n'abanezerewe murirane n'abariya. Rero jewe uyu munsi na jewe dufatanije namwe twaje kunezeranwa nonezerewe. Ejo nivyashika entre nous umwe akagira ikibazo akarira tuzarirana nawe sivyo none. Ibintu ndiko ndabaho mu Nyarwanda bivuye Imana yebahezagire kuba mumukunda nawe ndamusabira kuzoguma bakunda ibihe byose sivyo none sivyo superstar Msani ni aje fresh Msani. Allo merci beaucoup STV ku mwanya wanyu mufata mudukurikirana and then
ntibirahera muraza kuronka suite ibikurikira nanjye ni surprise kuri jewe kuko ntabyo nzi ariko je ni umuntu wanyu urabizi call me Andy the M's this is STV remember kugira subscribe please welcome again. Every story matters.